Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр! И нубатдин телеотчёт тӀвар гана кьиле тухузвай передачадин къенин чи мугьман райондин архитектурадин ва ЖКХ-дин управленидин начальник Мустафаев Мустафа Абузарович я. Квез салам алейк. Мустафа Абузарович, гьелбетда, архитектура ва яшайишдин, коммунальный рекьяй къуллугъ авун халкьдиз им еке кӀвалах я. Гьар йикъан кӀвалах я. Заз чизва, алатай йисуз куь отделди хейлин кӀвалахар авунва. Заз куьне куьрелди гьабурукай са гъвечӀи хьтин гьахъ-гьисаб кьун кӀанзава къе. Гьуьрметлу юлдашар, отдел архитектуры, строительства и жилищно-коммунального хозяйства ибарат язва кьве отделдикай: отдел архитектуры и строительства ва отдел жилищно-коммунального хозяйства. Отделди кӀвалахзава согласно положениедин бинедаллаз. Отделда авай вад специалист ава: сад начальник отдела, сад заместитель начальника отдела, пуд ведущий специалистар. Кьилин мажбурнамайрикай язва отделдин архитектурный облик хуьн, эцигзавай объектар законрал амал авуна къайдадик эцигун, благоустройство артухарунин, халкьдин яшайишдин шартӀар хъсанрунин ва исторический, культурный наследиеяр авайди хуьруьн чкайра, гьабур хуьн, гьабурал гуьзчивал тухун. Гьелбетда, и жигьетдай эхиримжи вахтара районда, иллаки 2017 лагьай йисуз, хейлин кӀвалахар авунвайди квез малум язва ва постоянно чи контрольдикни квазни ква. 2017 лагьай йисуз Россияда Год экологии тестикьунин килигна, чи райондани гьазурна план мероприятий по проведению в муниципальном районе в 17-м году Год экологии. План-программада къалурна мероприятияр по посадке зелёных насаждений, яни тарар, кустарникар, озеленитьна кӀанзавай чкаяр ва михьивилер тухвана кӀанзавай чкаярни. Закрепить авуна конкретно ответственный работникарни къалурнавай чкаярни, гьанал вуч ийидатӀа, кӀвалах гьикӀ тухудатӀа, гьихьтинбур акӀурдатӀа, гьикӀ михьивилердатӀа. Ну, тухвана, гьелбетда, субботникар, михьивилер авуна, хейлин кӀвалахар авуна ва къелемарни акӀурна. Вири санлай къачурла, акӀурнавай къелемрин кьадар алатай йисуз, 2017 лагьай йисуз хьанва 1100-далай виниз. Туя, липа, берёза, каштан, ел ва маса къелемар. Михьивилер авуна 150 гектардилай виниз, ликвидироватьна кьуд мусорный свалка, герек авачир чкайрал атанва, арадал атанва. Хутахна 800 кубдилай виниз мусорный свалкадал, полигон авайди я, полигондал хутахна. Ва 20 километр рекьин къерехра михьивилер авуна, республиканский, федеральный ва местный значениедин. Отдел архитектуры, строительства, ЖКХ-ди еженедельно тухузвайди рейдовый мероприятияр по соблюдению правил благоустройства ва по соблюдению санитарного состояния, благоустройства, градостроительный кодексар гьикӀ тухузватӀа халкьди, гьабур гьихьтин нарушенияр аватӀа, гьа тухвай кӀвалахар чна постоянно телевизордани рейдовый пример къалурзава, ашкара ийизва ва нарушителриз туьнбуьгьар ийизва ва совещанийрал обсуждатьзава. Ва ибурун кьадарни, гьелбетда, тӀимил туш, ну, кӀвалах, гьелбетда, четинзавайди я, но выявить ийиз авунва законар кьилиз акъуд тийизвай, законрал амал тийизвай юлдашарни. Ибурун кьадар хьанва 2017 лагьай йисуз 250-далай виниз. 166 касдиз чна письменный предписанияр кхьенва, 81 касди чпин хушуналди ликвидироватьнава, хутахнава, исполнятьнава. 81 кас чна исполнять, 93 кас ихьтин чпи исполнять тийизвай ксар, абурукай чара авач, материалар кхьена, документар, протоколар кхьена, административный комиссиядиз жазаяр гурун патахъай ракъурна. 13 материал рекье туна суддиз, 11 материалдиз килигна, вад материалдикай судди решенияр кьуна о сносе, амма материаларни гъиле авазва. Федеральный рекьин къерехра ирид земельный участок 200 метрдиз, мензилдиз кьунвайбур ава, гьабур чпин чкайрал хутахна, кьуд объект сносить авуна. Республиканский рекьин къерехра 25 чил нарушение ганвай чилер, гьабур чпин дуьз къайдада авачиз акурла, гьабур чпин границадилай, полосадилай а патахъ хутахна, гьабурни дуьз туькӀуьр хъувуна, гьабуруз гана предупреждение мад тавун патахъай. Муьжуьд объектдин чна материалар гьазур хъувуна, законсуз къайдада квачирбурулай, пуд объект чна чпин къуватралди къахчуна, кьве объектдиз судди решение кьуна, судди решениедал къахчуна. Пуд объектни киоскар, будкаяр тир, ибур совместно советрин куьмекдалди ибур чна устранитьна. Хьанва дуьшуьшарни арадал къвезва, дикий съезд лугьудай гаф ава, дикий съезд, значит, герек авачир чкадал сада магазин эцигайла, хабар авачиз, гьада рекьелай, республиканский, федеральный рекьелай чпи чпиз рехъ акъудзава, заз рехъ авач, за маса чкалай ава, за инлай акъуд лагьана. Ихьтин дуьшуьшарни хьанва. Ну, ихьтинбур ихтияр авай кӀвалахар туш, ихьтинбур хьанва Новая Макада, ДаркӀушал, Кьасумхуьрел, Артастал, Калунчик авайди гьана гьахьтин чкайрани. Ну, чна ибурун ликвидировать авуна, и кӀвалахар устранить авуна, са чка амазма, аман мукьвал вахтунда чна и кӀвалахни ликвидировать хъийида. Благоустройстводин жигьетдай лагьайтӀа, 2017 лагьай йисуз хуьрерин сергьятра куьчеяр асфальтировать авуна, 19500 квадрат километрдиз. КӀуьд куьче. Куьчеярни чна асфальтировать ийизва, ихьтин халкьдиз, школадин вилик, школадиз физва, садикдиз физва ва сурарин чкайриз физва, в первую очередь, ахпа амай чкаярни. Ну, халкьдиз, общественный чкайриз килигна, гьикӀ движение аватӀа, гьахьтин чкаяр в первую очередь асфальтировать ийизва. Так, гравировать авуна хуьруьн чкайра 13521 квадрат метрда. Линия эквер тухвана хуьруьн чкайра 5 километрни 370 метр. Ва гьакӀ водопроводный линияр тухванвай чкаяр ава 7 километрни 314 погон метрдилай. Уличный освещенияр тухвана 6 километр гана шегьрерин рекьин къерехра, Касумкентда, Ашагасталда, Эминхуьре. Уличный освещениедиз авайди кобраяр эцигнава, уличный освещениедилай. Гьана эцигнава 367 кобра Кьасумхуьруьн сергьятда, 80 кобра Ашагасталда, Эминхуьре 50, вири 497 почти освещениедин кобраяр эцигнава. ГьакӀ трансформаторар герекзавай чкаяр аваз акурди, чна райондин хуьрерин чкайра эцигнава, вад трансформатор эцигнава ва пуд ремонтни авуна. И Касумкент, КӀварчагъ, КӀахцугъ, Алкадар, Куркент, Герейханован чкайра. Ну, гьелбетда, квез аквазва трансформаторар гьикӀ аватӀа, постоянно эквер хкахьиз, нагрузкаяр гьалтиз. Ну, основной КӀварчагъский дереда эхиримжи вахтара ихьтин дуьшуьшар жезва. Идалай гъейри республиканский рекьер асфальтировать авуна 4 километрдиз. Касумкент, Ашагастал ва население Цмур от Мамраш-Ташкапур Араканский мостунилай виниз, рекьелай, в сторону Цмур. Гравировать авуна рекьерни, гьелбетда, республиканский аваз 5 километр гана, гьяркьуь авуна, еке хъсандиз авуна Касумкент, Сайтаркент, Улугатасский направлениеда. 2017 лагьай йисуз отдел архитектуры, строительства, ЖКХ-диз атанва 800-лай виниз письмаяр, арзаяр. Виридаз лазим тир жавабар ганва. Атанвай арзаяр даже са бязи вахтара атанва разрешительный документар це лугьуз атанвайбурни ава. Ибурукай чна разрешение, 18 разрешение ганва, кьуд разрешениедиз на ввод объекта в эксплуатацию, 13 градостроительный план туькӀуьрна вахканва. Ибурукай 10 разрешение на строительство жилой домриз. Алатай йисуз эцигнавай кӀвалерин кьадарни язва 90 кӀвал. Значит, 13270 квадратный метр. 104% выполнен от плана. Чаз министерстводи гузвайди план, чи районда гьикьван кӀвалер эцигна кӀанзаватӀа, чи райондиз килигна, чна план выполнять авуна 104%. Лугьун лазим я, градостроительный законар хуьнин жигьетдай ва законрал къалурнавай формада гьар са хуьруьз, кӀвализ, эцигзавай объектриз хьун герек къведа правила землепользования, застройки. Исятда законри лугьуз хьи, гьар са хуьруьз обязательно хьана кӀанда правила землепользования, эцигдай къайда, парковый зонаяр гьинал жеда, жилой застройкаяр гьинал жеда, промышленныйяр, сельскохозяйственныйяр, ихьтин правилаяр авачиз ихтияр авач. Тем более, алай 2017 лагьай йисан 1 июньдилай тавуна гьатта авачир советриз категорически запретить авунвайди я чкайра чилер гудай. Ина жигьетдай советри исятда алай вахтунда правила землепользования авунва, 15 совет авунва. Ну, Шихидкуьрен, Герейханован, ибур задержка хьана, абур вирида авунва. Статья 51 Градостроительный кодекс, гьада соблюдать авуна кӀанзавайди я, гьана къалурнавайди я, тавун хьайитӀа жаза гуда лагьана, и кӀвалахарни авунва. Идалай гъейри ва гьакӀ гьазурнава, утвердить авунва распоряжение администрации от 2.02.17 года, и февралдин вацра, положение, чи райондин обстановка хъсан хьун патахъай, благоприятный, благосостояние хъсан хьун патахъай, халкьди чпин арадани чпин ихьтин благоустроительный, цуьквер цана, аваданламишун патахъайни ихьтин комиссияр тестикьарнава, конкурс фин патахъай программа разработать авунвай тир. А конкурсдиз гьар вичин гьаятда цуьквер цунин къайда и куьчеда къалурун патахъай авай тир конкурс проходить жезвайди с 1 февраля по 30 ноябрь алатай йисан. Ана вад номинацияда авай: самый благоустроенный дом, самая лучшая улица, лучший населённый пункт, лучший школьный двор, лучший двор дошкольного учреждения. Ну, гьайиф хьи, и арзайриз, ани чаз арзаяр тӀимил атанва. ТӀимил атанва лагьайла, алатай йисуз. Атанва чаз ина иштиракун патахъай вичин кӀвал хъсанзава, номинация Самый благоустроенный дом лугьуз са заявление. Кьасумхуьрелай Рамазан Тамарадин. Арзаяр обязательно гьа атана кӀанзава, атайла комиссия килигзава арзадиз. Иштирак авурбур кьадар гзаф я, иштирак гьакъикъатда. Чна лагьай объявить авур телевизоррани, совещанийрални, виридаз доводить авурда, советризни лагьайди я, но гьелелиг атаз са арза я, что вичин кӀвалин гьаятар абур вири хъсан туькӀуьрна лагьана, иштирак авунач ман, тӀимил ава сад. Ахпа мад чаз лучший населённый пунктда атанва са советда, Кьасумхуьруьн советда. Лучший школьный двор кьуд школада, Новопоселковый, Касумкентский, Куркентский, Ортастарский школада. Так, лучший двор дошкольного учреждения. Атана заявление Касумкент садик, кьвед атанва Касумкент детский садик, Ашагастальский, Казмалярский детский садик, Чубарук. Гьелбетда, и первый, второй, третий местаяр кьурбуруз райондин бюджетдай пул чара тир 100 агъзурдав агална. Первый чкадиз 10 агъзур, второй чкадиз 6 агъзур, пуд лагьай чкадиз 4 агъзур пулдин пишкешар гуда лагьана. Гьелбетда, юлдашар, авазва гьукуматдин программаяр, формирование комфортной городская среда. И программада иштиракун патахъай министерстводи къарар кьабулнай тир 16 лагьай июндиз, 2017 лагьай йисан, номер 112. Чи райондани туькӀуьрна, кьабулна постановление номер 158 от 3 июля 17-го года об утверждении порядка инвентаризации и благоустройства дворовых территорий, территорий индивидуальной жилой застройки, территорий юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. Алай вахтунда, яни 2017 лагьай йисуз чна участвовать авун патахъай и программайра гьазурнава вири лазим тир документар: распоряженияр, постановленияр, комиссия решенияр, решение собрания депутатов, паспортар гьар са адан, ну, программада иштиракзавай чкадин, благоустройстводин, общественный территория. Чна программадик кутунва ихьтин, ама, ну, благоустройство сквера Сулейман-Стальского, Кьасумхуьруьн парк, центрдал алай чка я, квез аквазва гьи состояниеда аватӀа, ам генани хъсанрун патахъай, лап халис паркдиз ухшар хьун патахъай. Ам благоустройство парка улица Чернышевского, ЦӀийи хуьре авай парк авайди я. Благоустройство парка совхоз Герейханов, первое отделениеда авай. Благоустройство парка селения Ортастал. Благоустройство парковой зоны Ашагастал. Реконструкция водопроводной сети селения Касумкент. Реконструкция водопровода селения Ортастал. Реконструкция водопровода селения Ашагастал. Реконструкция водопровода селения Новомака. Ибур чна гьелелиг авунвайди я. Ибур чна лазим тир документар, вири схематический планар, фотоматериалар, ибур вири герек тир лазим документар агакьарнава Махачкъала министерстводиз. Ну, алай вахтунда исятда чна документар размещатьна официальный сайтдани, муниципальный районди, и республикан программадик кутунва. Республикан программадик алай йисуз, 18 лагьай йисуз 14 миллиондин кутунва. Аламайбурун 18, 22 лагьай йисан программа я. Аламайбурни чна на следующие годы стараться жеда кутун хъийиз. Федеральный закон кьабулнавайди я 21 июля 14-го года, номер 203, 209, федеральный закон о государственной информационной системе жилищно-коммунального хозяйства, яни ГИС ЖКХ, гьакӀ лугьузва адаз, вири кӀвалер, адресной информация, вири вводитьна кӀанзава государственной информационной системадиз. И жигьетдайни чкайрал глав администраций сельских поселенийри хейлин кӀвалахар авунва. Алай вахтунда вири кӀвалер вводитьнава государственной информационной системадиз, стопроцентно вири кӀвалер вводитьнава. Но амазма, чна исятда проверка авурла советрихъ галаз, тӀварар таганвай ихьтин кӀвал, ну, тӀварар гана вири куьчейриз, кӀвалеризни тӀварар гана, почти 823 куьчедиз наименование гана, 99% хьанва. Ну, 100% гьелелиг хьанвач. Вири районда авай куьчеяр, 11934 кӀвализ номерар ганва, 93% хьанва. Установлены указатели, значит, таблички, гьар са куьчедал, кӀвалел, 89%. КӀвалерал номерар 81%. КӀвалерал номерар гьелелиг хьанвач. КӀвалах куьтягьиз хьанвач, глава администрации чкайрал, и кӀвалахни обязательно куьтягьна кӀанзавайди я, куьтягь тун качарватӀа, это закон, это требование. Первый кварталда куьтягь тавурбур глава администрацияр мумкин штрафна авун. Гьа ихьтин, идалай гъейри хъвадай яд хуьруьн чкайра качественный санэпидстанциядин требованийрихъ соответствовать авун патахъай кьацӀанна жезва булахра авай ятар. Гьадаз соответствующий решенияр кьабулна кӀанзава, мероприятияр тухвана кӀанзава, постоянно михьивал хвена кӀанзава, чна и гьикӀ авун кӀанзава, вуч авун кӀанзава, администрация постановление гьазурна, 11 лагьай январдиз 2017 лагьай йисан номер 3, тестикьарна план мероприятий по проведению качества питьевой воды в соответствии с установленными требованиями на территории муниципального района. Ва план мероприятий агакьарнава чкайрал глав администрацийрални, тестикьарнава план Роспотребнадзордихъ галаз, республиканский службайрихъ галазни, и управлениерихъ галаз виридал агакьарнава. Исятда гьа вахт, гьа и пландин бинедаллаз глав администраций сельский чкайрал хейлин кӀвалахар авунва ва кӀвалахардай продолжать хъижезма. Алай вахтунда администрация сельских поселений чкайрал тухузва учёт, личный делаяр кӀватӀзава. Значит, укомплектовать отдельной категории граждан, нуждающихся в улучшении жилищных условий и по договору социального найма. Списокда ава вири санлай къачурла 937 кас чи районда. Чна и списокар по форме, как требует, гьана чаз формаяр квез, гьикӀ формада агакьарна кӀанзава, вири списокар советрай кӀватӀална, полностью агакьарзава министерствойриз. Ну, закондин бинедаллаз номер 4 от 3 февраля 2006 года Республики Дагестан и постановление правительства Республики Дагестан номер 348 от 25 декабря 2007 года авазва ихтияр, права на улучшение жилищных условий, нуждающихся в улучшении жилищных условий. Ну, ихьтин юлдашар ава гьана, инвалиды и семьи, имеющие детей-инвалидов. Ихьтинбурун списокда авазва 875 кас. Участники афганских событий 31 кас. Участники Чернобыльской аварии са кас. Беженцы из Чечни и других регионов 20 кас. Вири авазва 927 кас. Комиссиядиз атанва алатай йисуз кьуд учётное дело ветеранов, инвалидов и семей, имеющих детей-инвалидов, нуждающихся в улучшении жилищных условий. Кьуд дело атанва. ГьакӀ советрай чаз, чун гьабуруз делайриз килиг хъувуна, герек справкаяр килиг хъувуна, дуьздаказ укомплектовать хъувуна, ракъурзава министерстводиз, Министерство труда и социального развития для выделения жилищных сертификатов. 2017 лагьай йисуз къачуна кьве сертификат на улучшение жилищных условий вдовы погибших, умерших участников Великой Отечественной, сад Эминхуьряй, сад Касумкентдай. Идалайни гъейри, гьазурна са шумуд сеферда чна рекье туна письмояр герек тир министерствойриз, правительстводиз, президентдиз, чи газификациядин патахъай чи районда, чи район дагълух хуьрерикай кьве хуьр, амма гьана пуд-кьуд хуьр. Гьа хуьруьз газификация тухун патахъай. Ва газификация тухванваз гьам до конца доводить авунач са бязи чкайрални. Амазма хейлин кӀвалер, хуьрер, амазма куьтягь тавуна. Ибурун патахъай чна вири полностью кхьена, описательная справка агакьарна, гьиниз тухун хъувун кӀанзаватӀа, тӀалабзава гьабурувай, чаз ахьтин средстваяр авай туш, газдин стоимость кебур, это республиканский, федеральный бюджетрай ийизвай кӀвалахар я. Гьабурун патахъайни чна кхьена письмояр. Ва кхьена экверин патахъайни, экверин патахъайни, ма квез аквазва, постоянно хъуьтӀуьн вахтара, постоянно экв хкахьна, экв хкахьна, линияр куьгьнебур я, дегишар хъийизвач. Ма гьабуру ремонтдиз пулар авач лугьуз хквезва, ну, чаз ихьтин столбадин къимет куьн ятӀа, чаз ихьтин четин возможность аваз кӀанда, чара авачиз советри, да, трансформатор, советри чпи такьатралди са жуьре туькӀуьрзава, жагъурзава ина-ана пуларни, администрация куьмек гузва, ийизва, но, однако, ибур вири язва балансдин, Дагэнергия сетдин, газовый сетар язва Махачкалинский, гьакӀ чаз и кӀвалахар четин жезва, но ятӀани чна са жедай формада рекье кьиле тухузва. Рекьерин состояние лагьайтӀа, Советский породлай и Кьасумхуьрел хкведалди квез аквазва рекьин патахъай. Шумуд сефер правительстводиз письмояр кхьена агакьарнава, и мукьвал вахтара мадни. Ну, амазма, гьелбетда, ихьтин кими кӀвалахарни амазма, чна заз умуд ийизва исятда алай вахтунда мад чна повторно письмояр кхьин хъувуна агакьарнава, цӀийи президент хьуниз килигна, чи умуд ийизва, са внимание гуда чна и кӀвалахар арадай акъуд лагьана. Авазва за, гвазва программа рекьерин патахъайни, это рекьер чаз хтанвай исятда, программа дорожный сеть республиканский кутуна, это на 19-й, 20-й йисар кутуна. Вот Мамрач, Ташкапур, Араканский мост, и Кьасумхуьрелай, Советский породлай Кьасумхуьрел авазва 20 лагьай йисуз кутуна программадик. 20 лагьай йисуз. Мад кьве йис мад. ГьакӀ ибур патахъай Нариман Шамсудинович тоже беспокоится, официально мад письмояр кхьин хъувуна обращаться хьанва. Ну, за умуд ийизва гила и вопрос, может быть, цӀийи президентди чи райондиз внимание гуда лагьана. Федеральный статистический къайдаяр хуьн патахъай отделди гьар вацра отчётар ийизвайди, хейлин министерствойриз гузвайди ва статуправлениедиз агакьарзава. Авазва один ЖКХ, зима, сведения о подготовке жилищно-коммунальных хозяйств района к зимних условиях лугьудайди. Ежемесячно гузва гьар вацра, 29 числодиз. Им гузвайди с 1 октября по 1 майдалди. Два ЖКХ зима ава, Минстройдиз гузва. Три ЖКХ ава, это значит расход электроэнергии, гьар вацра гана кӀанзава, топливо гьикьван расход хьана, гьикьван амазма резервар гьикьван ава, гьа отчётар ава. Четыре жилфонд госстатуправлениедиз гузва, готовность жилой фонд гьикӀ аватӀа. 12 ПУ ава, 22 ЖКХ ава, са ва хейлин отчётар авайди я. ХъуьтӀуьн шартӀариз гьазур хьунин патахъай жигьетдайни объектар, жилищно-коммунальное хозяйство, значит, бюджетный сферада авай объектар вири, 2018 лагьай йисара постановлениедин бинедаллаз администрациядин номер 87, 3 лагьай майдиз акъудайди я, 2017 лагьай йисан, гьазурнава, тестикьарнавай план мероприятий по подготовке объектов жилищно-коммунального хозяйства к осенне-зимнему периоду на 17-18 годы. И состав комиссии авайди. Комиссия регулярно, постоянно проверка ийизвай чкайрал физ, отопительный приборар гьана вуч бес жезвач, вуч кӀанзава. Непосредственно закрепитьнавай ксар авайди гьа отопительный приборрихъ, гьар са организация, гьабуруз лугьуз хьи, ина задвижка туькӀуьр кӀанзава, ина клапан туькӀуьр хъувуна кӀанзава, ихьтин замечанияр ийиз, гьабуру гьа направлениеда кӀвалахзава. ХъуьтӀуьн шартӀариз гьазур хьун, гьелбетда, гатузмаз жезвайди я. За бязи вахтара жезва, гьелбетда, ну, цӀи агъан ДаркӀушдин школадин, ну, гьазур хьанатӀани, ближе к отопительному сезону котелда авахьай вахтар жева, дегишарна кӀанзавай вахтар жева. Са тӀимил кьван руководстводин кӀвалахриз дикъетдивди гатузмаз фикир гана, испытать авуна килиг тежезвай вахтарни жезва. Ну, ибур ихьтин кӀвалахрал чна гуьзчивал тухузва. Отделди апрелдин вацра, 2017 лагьай йиса авунвайди, ийизвай расчётар апрелдин вацра. Гьар са объектдиз гьикьван лимит герек къведа по газу, по электроэнергии, по воде, по твёрдому топливу, услуги связи. И расчётар кваталай кьулухъ вири полностью вири организацияр, ибур фена Махачкъалада Минстройда, Министерство промышленной энергетики и связи. Гьана защищаться, что чи райондиз на следующий год чаз икьван лимитар герек къвезвайди. Алай 2017 лагьай йисуз чна защищатьнава министерстводихъ совместно 2 миллион 700 агъзур кубометр газификация бюджетный организацийриз. Электроэнергия 1 640 000 кубов, киловатт-часов. ГьакӀни контролировать ийизва лимит, расход гьикӀ ийизватӀа, гьабуру экономичный ийизвани, ийизвачни, постоянно гуьзчивал тухузва. Ну, 2017 лагьай йисуз расход хьанвай бюджетный сферайра газдай 1 324 000 куб я. Значит, сэкономили. Электроэнергиядани 1 445 000, тоже экономия. 1 600 000, 1 400 000, тоже экономия идёт. Но постоянно гуьзчивал тухузва. Генани отделди отопительный сезон агакьдалди гьазурзава постановление, цӀинин йисуз, 2017 лагьай йисуз, сентябрдин вацра гьазурна постановление номер 354, готовность объектов жилищно-коммунального хозяйства к отопительному сезону, 17-18 лагьай йисара. Ва къалурна проведение подготовительных мероприятий отопительный периода. Гьихьтин кӀвалах хъувун кӀанзава, вуч авун кӀанзаватӀа. И гатун вахтунда проверка авурла, ахпа кьабулзава постановление. Има совместно технадзордихъ галазни проверка ийизва, авай замечанияр гьикӀ авун кӀанзаватӀа. Ахпа гьазурзава акт готовности и постановление о готовности объекта к отопительному сезону. Ну, гьелбетда, отопительный сезон чи районда 15 октябрдилай по 15 апрель язва. Ну, контроль постоянно тухузва, бесперебойно кӀвалахзава, ахьтин затӀ-матӀ авач. Ну, лимитар расход авуналди чи постоянно гуьзчивилик ква. Вот ихьтин кӀвалахар в основном чи ийизвайди я. Ну, гьелбетда, кими кӀвалахарни амазма, ну, атанвай арзайриз ихьтин пулунихъ галаз, такьатрихъ галаз связанный кӀвалахар амазма. Ну, и чавай гила вири сразу ам жезвачтӀани, вири сразу, ну, яваш-яваш, яваш-яваш кӀвалахар чна арадай акъудзава ва стараться жезва чи район абаданламишун патахъай, и гуьрчег хьун патахъай. В основном внимание чи райондиз гузвай чна гьадан патахъай я, рекьин къерехдилай башламишна, агъа ДаркӀушдин поворотдилай, дальше агъа ЛукӀарин поворотдилай башламишна, постоянно рейдовый проверкаяр тухузва. Тавунвай кӀвалахар ежедневно гьабуруз замечанияр ийизва. Ну, за умудзава, фикирзава, и алукьнавай 18 лагьай йисуз чна аламай кими кӀвалахарни арадай акъудна чи район гуьрчегарда, абаданламишда. Чухсагъул, Мустафа Абузарович, гьелбетда, ина куьне неинки куьрелди, куьне гегьеншдаказ информация гана авурвай кӀвалахрикай. Заз икӀ лугьуз кӀанзава ман, куь кӀвалах неинки са ихьтин крарал машгъул я. Квез везифаяр генани гзаф ава. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, республикадин меркез Махачкъалада, Дербентда, маса шегьеррани газетрай, чаз информационный такьатрай аквазва. Гьатта муьжуьд, кӀуьд, 10 мертебайра эцигнавай кӀвалерни чукӀурзава, законсуз эцигайбур. Гьахьтин крарикай куьне амал ийизвани прокуратурадин куьмекдалди? Чи районда авани ахьтин чӀуру кӀвалахар ийизвайди? Чи районда авай кӀвалахар чна гьабуруз выявить авуна, меслятдал ийизва, чна меслятдал авунва. Ахпа меслят тежезвайбур чун вынужден жезва материалар суддин решениедалди, гьабур сносный решение, мажбур жезва, гьахьтин кӀвалахар хьанва. Вот, гила за гила обязательно тӀварар кьун туш инал, гила вири чизвайди я. Вот, рекьин къерехра авай основном объектар хьтин. Са бязи юлдашар жезва, самовольно башламишда эцигиз, ахпа икӀ, акӀ жеда, ну, Самовольно эцигун герек къвезвач. Всё равно законсуз эцигна абуру иесивал ийидайди я, къедакай пакан всё равно ийидайди я. За тӀалабзавайди виридавайни законсуз кӀвалахар тавун. Исятда ма чун рейдовый проверкадиз акваз заборар гъана эцигда, рекьин патав жеда. Ахпа пристройкаяр башламишзава, рекьихъ акъудда. Ахпа мусорар гъиз рекьин къерехра гадарда. Ихьтин кӀвалахар тавун. Чна садавай, кьведавай жедай кӀвалах туш чи районда. Аваз, честное слово, Ахмед Адилович, гзаф нарушенияр ава. Гьар юкъуз рейдовый проверка авуртӀа нарушенияр жезва. Ну, са тӀимил халкь чебни, чна лугьузватӀани, ийизватӀани, гъавурда гьатиз четинзава. ГьакӀ хьана кӀанда зи тӀалабун виридавай, чтоб соблюдать авун вичин кӀвалер виликай чка. Ваз къалурнавай чкадал яна, меслятар авуна, чи служба кьвед-пуд-вад кас работникар ава. Атана забор ягъиз кӀан, эциг застройка, атана лагьана меслят авуна эцига. Ваз эцигзава пуд мертебедин, эцигна зданияр чи районда авазва. За туькӀуьрда, за меслят хьана, ахьтин ихтияр, то есть документ гъиле авачиз, за тӀалабзава садавай са шейни тавун. Ахпа документ жедай туш, я гуда, гундай туш, незаконно эцигнавай ксар авазва исятда, решение суддин ава, о сносе, чун абуру гуьгъуьнани ава, исятда чун авуна решение суддиз гана, Верховный суддиз гана ксарни ава. Ну, ахьтин кӀвалахар герек авач. Чун всё равно чи райондинбур я, чун жуванбур я. Нетни сада мукьва-кьиливал жезва, са арада гьуьрмет авайди я, сада садаз хатур ийин, са меслятдал чна и кӀвалахар авуртӀа хъсан жеда. Инал куьне лагьана гьакӀни районда авай и гьукуматдин важиблу инсанрин тербияламишуниз, тарих чируниз лайихлу ихьтин чкаяр ава, памятникар, зданияр. Гьабурухъ галаз гелкъуьн гьикӀ ава хуьрера? Гьабур гзаф авани чи районда? Авазва, дуьз 180-далай виниз авайди заз чидайвал. Авазва, исятда, тем более эхиримжи йисуз гьабурал особый контроль аваз, гьабур алай чкайрал физ, килигиз, гьабурал жезва гьахьтин даже рехъ хвел кӀанзава, рехъ авачир чкаярни ава. Исятда вот мукьвал вахтара зун фена Кварчагъиз, Кварчагърин Дуламадин кьилел минаралан эцигна объект авайди ава вахтарла, ам исторический памятник я, исторический значение авай чка я. Гьабуруз рехъ хьун патахъай за фена гьана сметаяр абур туькӀуьрна хкана, Нариман Шамсудиновича лагьана, обязательно цӀинин йисуз гьам пландик кутада лагьана. Ихьтин кӀвалах чи контрольда ава, амай объектарни гьакӀ я. И контрольда ава, килигзава. Гьелбетда, ахьтин исторический значение авай чкаяр чна мажбурнамайрикай абур хвена кӀанда, абур исторический значение авай, абур чукӀуриз алахъна кӀандач, абур, наоборот, абур реставрировать хъувуна кӀанда, абур гуьрчегриз алахъна кӀанда. Чи везифаяр гьабур я. Ибур, гьелбетда, вири хъсан кӀвалахар я, заз чиз виридалайни алай девирда, неинки районда, республикада, уьлкведа, гьакӀ дуьньяда михьивилерин месэла виридалай векъиз акъвазнавайди я. Чи райондани заз чиз ихьтин месэлаяр авачиз туш, куьне лагьанай инал са шумуд законсуз мусоросвалкаяр куьне къахчуз тунва. ЯтӀани михьивал хуьн патахъай, ибур тӀимил я заз чиз, тушни аквазвай чараяр? ТӀимил я, гьелбетда, садгвай, кьведгвай. Са ибур чна за лугьузвай кӀвалах только са чи отделди, чи специалистри авунвай кӀвалах патахъай я. Им не только чи везифа, им вири чкайрал алай советрин, главы администраций сельских поселений везифаяр я. Гьабуру правила благоустройстваяр кьабулнавайди я. Гьабуру прямой обязанностар гьабур я. Ну, гьайиф хьи, и советри, главы администраций чпикай бейкефриз кӀанзавач, гьабуруз лазим тир серенжемар кьабулзавач. Гьабуру тухвана кӀанда, лагьана кӀанда, лугьун тавурла, а касди сифте чуькьни тир, чуькьдиз башламишдай чи лезгийрик квай хесет гьахьтинди я. Садра чуькьунач мад, садра чуькьунач мад лагьана, гьахьтин кӀвалахар хьана кӀандач. Гьам гуьзчивал за вуна ваъ, къуншиди къуншидиз лагьана кӀанда. Им виридан кӀвалах я. Михьивал женнетдай атанвай шей я. ГьакӀ ма в первую очередь чна михьивал авуна кӀанда. Ахпа яваш-яваш амай кӀвалахарни. Ну, чаз аквазва, хуьрера куьче-куьче машинар физва. Физва. Контейнерар къахчун тур, ихьтин маса месэлаяр арадал къвез акурди, машинар фидайвал авунва. ЯтӀани ихьтин ЖКХ-дин Касумкент сервис ООО-дин работникри лугьузвайвал, гьа герек чкадал гъизвач, вахтунда гъизвач, геж фад гъизва, фад гъизва, гьайванри чукӀурзава. Ибур тахьун патахъай заз чиз, чна видеокамераяр эцигдан сад-кьве чкадал. Гьахьтин меслят хьанва, чун основной мусор агатзавай чкадал видеокамераяр эцигун, мад тахьайтӀа вятедай физвач инсанар. Вот мукьвал вахтара за, вот, Агъа СтӀалдин направлениедихъ фена, пуд СтӀалдай атӀуз гьаниз. Ну, за лагьана, верно, глава сельской администрации, ада къахчуна, пака юкъуз къахчуна касди. Я гила гьар юкъуз гьа са ада кьилел жедай туш, я гьадаз вичин кӀвалахар авайди я. Кьве мешок гадарна, са мешокда абур чукӀурна, кьве мешок гьанал ала, гьам са ни, аквазвай чка, вири физ квай чка. Мад гьа чуй, ма маса кваз авач кьван, цавар къвез. Гьахьтин кӀвалахар авуна кӀандач ман, конечно. Мешокар гъиз, кьве югъ виликамаз, пуд югъ виликамаз эцигзава, ахпа гьатзава, маларни чукӀурзава. ГьакӀ постоянно график ава, объявленияр гузва, машин мус, а машин атайла акъудда, ма гьазурда, вичи жуван варцик поток эцигдатӀа, ахпа машинрал вегьеда ман, къецел акъудна, куьчедал акъудна, дуьз жезвач хьи, мешакар, абуру просто хъсан аквазвач ман, куьчедин къерехдай аваз мешакар алаз гилан-гилан. Инал куьне винидихъ лагьана са шумуд куьчеда къир цана, яни ихьтин къулайвал хьана хуьрерин куьчейриз. А къир цадайла гьихьтин къайдаяр ава, инсанриз кӀвалах интересно. Ну, и къайдаяр гьихьтинбур я? Сифте нубатда гьихьтин куьчейриз цазва? Сифте нубатда чна цазва школадиз аялар физвай рекьера. Ахпа парк галай патахъ. Халкьдин движение, халкьдин ишлемишзавай рехъ гьим ятӀа, халкьдиз кӀанда, чи везифаяр халкьдиз кӀанда. Чи везифаяр халкьдиз къуллугъ авун я. ГьакӀ халкьдиз гьи чка в первую очередь кутуна кӀанзаватӀа, гьа чкаяр. Ахпа сурарал физвай чка, ма квез чизвач, сурарал физвай. Чарасуз кӀвалах я, гьакӀ гьахьтин чкаяр чна учитывать авуна тазва. Гъиле алукьнавай йисуз, 2018 лагьай йисуз квез кӀвалахар пландик квайбур гьикьван? Авазва чаз хейлин кӀвалахар. Чна исятда пландик квайбур чаз, за квез лугьун, вот, в первую очередь чи и, чна квез инал лагьана благоустройство, идал алай паркар, обязательно в первую очередь. Халкьдиз мекь ял ядай чкаяр. Основное внимание гьаник. Са аялди гъил кьун са экъечӀдай са парк, зона кӀанда, са къведай чка кӀанда. Гьахьтин чкаяр, тротуарар. ЦӀийи хуьруьн тротуар давамар хъийида? ЦӀийи хуьруьн тротуар давамарда. Не алатай 17 лагьай йисуз, не авани са Дагъхуьруьн 1 километр школадиз физвай, аялар физвай чка я, ана гьикьван удобство хьана. 1 километр вниз даже тротуар авуна, уличное освещение кутуна, ана са спонсорди куьмек ганва, ана хуьруьн жемятди гьахьтин кӀвалахар ийизва. Вот гьахьтин кӀвалахар чна ина Ашагастальский территорияда Къазмайрал гьана агъуз 2 километр уличное освещение эцигна. Ну, гьикьван гуьрчег хьанва ана. А чна чи фикирда ава дальнейшем гьана тротуарни хъийида лагьана. Ва гьакӀ гьана агъуз Герейхан совхоздин первый отделениедин стадиондиз против авай чка, гьана чна исятда пландик ква парковый зона ийида лагьана. Обязательно вирида гъиз магазин эцигда, будка эцигда, гьабур чна магазин герек са чкадал эцигна кӀанда. ГьакӀ чна ийизватӀа правила землепользования, застройки. Гьабур определять авуна, гьабур решенияр собраниедал кьабулна, халкьдиз чир хьун патахъай, гьи чка парковый зона ийида, гьинал магазин эцигда, гьинал кӀвал эцигда, гьа зонаяр хьун патахъай кьабулзавай правила землепользования, гьам закон, документ жезва. Чи фикирда ава, конечно, чун стараться жеда, къведай алат къвезмай йисарани, иншаллагь, чи райондин ам абур ийиз, благоустроить ийиз, хъсанар ийиз. Чухсагъул, Мустафа Абузарович, гьелбетда, инал гегьенш тахьаз хьана суьгьбет. Заз чизва, куьне гила йис гила алукьнавайди я, ихьтин гуьруьшмишвилер чи тамашачийрихъ галаз мад хъийида. Гьабурухъ авай месэлаяр, суалар аваз хьайитӀа чна гьабурузни жавабар гун патал квез теклифда. Къенин юкъуз куьн иштиракунай передачада чухсагъул. Сагъ хьуй.